¿Qué onda? ¿Qué onda? Bienvenidos a su canal favorito. Vamos a jugar, bueno, vamos a ver todos los sonidos que tiene la aplicación de sonidos de memes 2018. Voy a canalizar el volumen, ahí está todo. Lo voy a dejar hasta aquí porque esta es de ruido, esta aplicación. ¿Y qué silencio va a tener? Va a tener solo un poco de silencio. Así que vamos a ver. Voy a ver la espada de Minecraft para comenzar. Le subiré un poco más. A ver. Bueno, es un buen sonido. A ver este. ¿Qué fue eso? Hello there. Bueno, no lo sé. Este es un de saxofón. Se oye muy bien. A ver qué este. MLG Music. Oh, son los lentes pixeleados negros. Son los lentes oscuros. Fue muy buena canción. Me gusta. ¿Qué pasó con esos lentes? ¿Siguen ahí? Bueno, entonces vamos a ver este cat. Bueno, eso estuvo bien. Al gato casi le chocan los lentes. ¿Y este qué es? He's a ginger! He's a ginger! ¿Eso qué rayos fue? ¿Y este que dice? Wow. Oh. ¿Qué? Bueno, vamos a ver este qué es. ¿Qué fue eso? Bueno, no lo sé, este. Ahí dice no. ¿Y por qué sellaron? Vamos a pasar al siguiente. Oh, este se ve chido. Oh, ese sonido lo conozco. Ajá, sí, suena bien. Una vez más. ¿Y este? La canción triste pero no bocina eso. Hey, Vsauce, Michael here. ¿Y este? China. ¿Qué? ¿China? No, es de Fortnite, es de canción de Mote. ¿Y esto? Ok, la canción sí está muy larga. Creo que es completa la canción, después veré. Oh, ese lo puedo poner aquí en stop cuando solo diga la letra esa. A ver, cuando hacerlo así. ¿Oh, vieron eso? Ajá, sí. Pasemos al siguiente, a este. Oh, ese me gustó. Se llama Run. Vamos a ver el otro. ¿Este qué es? Eso es lo mismo que antes, ¿esto? Ok, entonces esto XD. se dice XD, no XD. Where's the lamb sauce? I did not hit her. I did not. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. Oh, este lo conozco, es de risa, solo chequen. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. ¿O vieron eso? Eso es lo que hay. Ah, entonces ¿esto qué es? Es el Donald Trump, pero eso, ¿qué es esto? Oh, eso suena bien, como que está emocionado. Illuminati, ¿es esto? A ver. Oh, yo también puedo hacer eso. Bueno, lo hice un poco rápido, pero bien.
cancioncita me gustó. Esa cancioncita me gustó. Esa es como... Es genial. Y esta es la cara triste y un violín. Es la misma canción de la bocina, pero en modo violín. Es la verdadera. ¿Esta? Sí. Bien, entonces haré como que empieza el video y pondré eso. ¿Qué onda? ¿Qué onda? Bienvenido a su canal favorito. Suena bien. Acá. Quise probar este sonido. Hace un ruidajo. Ese niño. Ese niño es un tonto. Stop it. I said stop it. Eso me asusta. Pepsi bottle, a Coca-Cola. Bueno, eso salió bien esto. A ver, bueno, voy a contar un chiste y luego pondré esto. No me sé ningún chiste. ¿Cuál cuento? No me sé ninguno. No lo sé. No sé ninguno. No me sé ninguno. Bueno, vamos a poner otro. Voy a pensar en un chiste. No me sé ninguno. A ver, les voy a contar un chiste. Un chiste. Estaba esperando ese momento. ¿Qué? Smoke weed every day. Oh, puedo hacer una rima. Puedo hacer smoke weed every day y luego le puedo poner ey. A ver. Smoke weed every day. Oh, eso sonó muy bien. Oh, hell no. Eso que es, eso me gustó. These nuts. ¿Listo? What are you doing in my swamp? Spaghetti. Ese espagueti, ese del hombre con el espagueti casi no tiene sentido. Spaghetti. Veremos otro. Vamos a ver otro. Este. A ver. Ahora vamos a ver que está abajo de la mano ese. Este es de la mano. Vamos a ver este. $3.99. A ver este. Oh, así suenan las computadoras. Siempre que prendía la computadora mi prima sonaba así. I am a potato. Ladies and gentlemen, we got him. ¿Qué fue eso? ¿Pero qué? ¿Qué fue eso? Hasta están las banderas de Inglaterra. Ah, quiero ver este que el de arriba de la esquina que dice How me. ¿Qué? Grita más recio que yo ese o qué? Yo puedo gritar más recio que eso, pero lo dejaré para otro video. Oh, el de Roblox me llamó la atención. Oh, si le aplasto muchas veces puedo hacer que el niño baile. Solo chequen esto. Ay, me equivoqué de botón. Bueno, no por mucho. Si le aplastamos al Mario, ¿qué pasa? Oh, se mueve. Tengo un plan. Vamos a hacer que el Mario se caiga para ver qué pasa. Creo que se golpeará. Es un minijuego. Genial. Es un minijueguito. O sea, no tengo que perder. Si me quedan ese no pierdo, ¿verdad? No pierdo, ¿verdad? No pierdo. Me voy a perder.
Entonces hay que volver. Vamos a poner. Estamos hasta donde está el Mario. Acá está. ¿Y eso qué? Esa oveja me gustó. ¿Esto? A surprise, to be sure. Please! ¿Por esto? ¿Qué? Bueno, hasta acá llegamos el video. Hay más, pero lo veremos pues. Espero que les haya gustado el video. Descarguen esta aplicación porque está muy buena. Tiene muchísimos sonidos. Hasta la próxima. Y visiten los canales de Gexplayer y Voltes Gamer.